Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwer n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yerkul. Aslama yakk les nouveaux abonnés. Ass-agi wwiɣ-awen čekčuka n batenǧal xfifen, sehel, mačči d ayen iweɛren. Ad theggim daki, ad tesqecrem daki kilu n batenǧal. Ad tebḍum akkaki d des carrés timecṭuḥin. Iwakken ad yishil i tiwwit, parce que lqelyan kan ad qliɣ. Aql-i tura ad d-uqmeɣ daki zzit, azal n snat n tjuɣlin, neɣ tlata. Ad d-smireɣ batenǧal-agi yakk. Yelha ma yella tuqmem, tessewwem čekčuka-yagi deg umeqli, ur nessenṭaḍ ara. Akka, ad tt-ɣummeɣ. D acu ad s-xedmeɣ alma yewwa cwiṭ, sellaw. Atan twalam amek i yuɣal. Atan yewwa mliḥ. D acu i s-xedmeɣ, ala zzit kan. Akka. Ad s-d-rnuɣ daki. Rapiɣ-as-d rebɛa n tḥebbuyin n ṭumaṭic, d arapi. Ad s-d-rnuɣ yiwet n tejɣult n ticcert-nni n kesber. Serseɣ le lien-nni-ines amek i tt-xedmeɣ deg uxxam. Ad uqmeɣ cwiṭ n lemleḥ. Ur tesɛim ara ticcert-agi, uqmet, rapit-as xemsa n tḥebbuyin. Batenǧal iḥemmel ticcert. Wa teǧǧeɣ daɣen ad yernu tiwwit, ad teww ṭumaṭic, ticcert. Attan tura tewwa. Cerben yakk waman-nni n ṭumaṭic, tewwa deg-s ticcert. Ad tettak kra n rriḥa amzun-itt. Rẓiɣ-d daki rebɛa tmellalin, uqmeɣ-asent ciṭuḥ n lmadnus. Ad tent-sɛeddiɣ yakk akka fell-as. Ad tt-ɣummeɣ tura akk. Akka. Ad s-sneɣseɣ cwiya i ufurnu. Iwakken ad wwent s leɛqel-nsent tmellalin. Atenti tura wwent tmellalin, ad as-sneɣseɣ i ufurnu. Atan tura ɛemmreɣ-awen-d aḥric. Atta čekčuka amzun-itt. Lweqt n batenǧal ayaki, d anebdu. Teshel i uheggi, ur tettaweḍ ara ass-a. Ad tt-id-theggim imensi neɣ imekli. Ssarameɣ ad tarḍem la recette-agi, parce que xfifet, telha, bninet mliḥ daɣen. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires ukessar. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.